Fior de Gaggia, quando canto io canto con allegria E se io dico tutto rovino, sta compagnia Ma Carmine, battete a ti che sta forte ancora Sta fatto nero, Carmine Fiori di sabbia, tu ridi scherzi e fai la santa donna E invece un petto stiatti dalla rabbia Flore de menta, ferme de bocca che c'è un innocente E' meglio che non veda e che non senta Fior de cucuzza Una donna per sti baffi andava pazza E adesso che l'ha persi ce va in punta Brava che è ventissima Chiore de merda Io me so liberata da una corda Adesso tocca un'altra Appa la serva La sola sposa, senza invidia Augui, so libera so So libera Grazie a tutti